Na kuanganirie hashamangana majahidi tukulia lero marietana jirama urinonturi no labani momanyi no kwigena kwane umwancho mutegereri bunani gogendete gutwara chinga kicire chingiya karibu asamangana mayiha asenchira yo gwikira nuje biro ebiga bya abono kurwa abagusi Global Radio iritriane laban momanyi ebodi yegisemi hase county ya Kisii nigo yabunete na gutuguterare komiti y'oburayi hase skuru y'oboroso ya Bunyancha iyo ya murusiti abisi umwarimu munene we skuru iyo nako yesieka obotuki nigo bogenderete elio komanyabuya ekirrete endege iyo yagwete Jumapili yaeta na goita abantu kiandahe gati yabo umunyagosori igiata bw'umupira oragibi oyo omanyirwa na Kobe Bryant iyo yabetege kugwa ekiombe kyobomo bwechinse United Nations UN nigo ekiayeborire serikali yense ya DRC uteneni alimo lyoka oboiti bwa abananchi abo batabwatia mocho uwikiraniwa n'abanajeshi bense iyo ayo amona yande umwancho mutegereri na kwaleganire kyandege 10 twemanye amangana magia asenchira yo boikiranu kurwa abagusi Global Radio AGRFM yebiro ebiga bya abono ebodi yegisemi hase county ya Kisii nigo abuyigoro yabunete na gutuguterare komiti y'oburayi ye esukuru y'oboroso ya Bunyancha imeye county ya Kisii ebodi yo nigo yairete getambo kirekyo nyuma ya komiti yo kumurusia bisi umwarimu munene we esukuru iyo ego toka ase sub county ya Nyamache nabo igoko yesieka komiti yo ya oburayi nigo nonye nabo konye yangire goika bosio we body yo yegisemi ekoragwa na Professor Henry Onderi una umunya kirogo elio koerera igoro yegetambo kirekyo eskuru iyo nigo naende ya chigetwe ko igorwa limo lyoka aya nigachire ekero wizara yegisemi egenderete kone kibuna nkonyora ere gosenga nkoena na ere kisemi chingiya gocha ase abanafunzi ensingima omuchifu oyomo ase kinyirogia kiogoro ase county ya Kisii nigo akumerwa egesibo kyo mwaka oyomo ase chera nyuma yo gutoka na momocho yokoebwa riaki elio ogwanchireria muswati oyomo asokulikali uko igoro yokoenanwa kwa mugondo oyomo ase kinyiro kyaye munakibina Nathan Shihundu nigo amonyora Pamela Muriasi na momocha iyo agotebekana akorete omutinyi oikomi omwaka weta ase amuborite muswati oyomo Helen Nyanchama amoekiribu isato elio amurikire lirube igoro y'umugondo iyo ase korende Helen aigete ase chiabisi chiekiombe kyo ogotuka obusari Ethics and Anti-Corruption Commission of Kenya na komosera umugambi iyo abo bisaba EACC nigo bachobete na goika yabisi yaye ekero areko yagwachibese icho asabete na bakamubeka byara na nyuma yaye kumwigorera ekina ekiombe kyo obomo bwechinse United Nations nigo kiaganiri oboiti bw'abananchi boigo no kunereriwa kwa abananchi ukoko wikiraniwa amo na amajeshi yense ya Democratic Republic of Congo DRC usirigwa limolyoka yabisi enene etendete oboene bwa amanyabantu ase kiombe kyo kya UN nigo yaburirie serikali iyo ya DRC usiria oboiti obwo kagukwana mubaso orero ase etaro yaye ime ya DRC umubiso monene ase abisi iyo ya UN Michelle Bachelet nigo atebuna ubutuki nigo bokoroke buna ebikore binge byoboiti nigo bikonekiwa na majeshi ase abananchi bagoitwa nabo igokunereriwa batabwati amamocho ase obutuki obu abantu 19 nigo bagotebekana goitwa umutinyi oikominomo omwaka oeta batabwati amamocho Global Radio ingata ya mwanya yetinge samangana mayiya lokya enkoro yao esemye na AGR FM na obutuki nigo bogenderete elio komanya ekirrete endege iyo yagwa ime ya California Jumapili yaeta na kwirira ogokwa ko umunyagosori egiatabo umupira oragibi Kobe Bryant umwana oye umunyeruka boigo n'abantu bande abo barengeme ase endege iyo ekeregie kebekyo endege iyo nigo egotebekana yaimugetie abantu kianda
abo bensi baenegetigwe gusiria amagima abo obutukio obu nigo borobeirie gokoreka na nigo borachi kumurekera igoro yerire nabo igona mang'ana y'obubundi ase ndege iyo Bryant nigo arenge egiata ase omupira oragibi na nigo abuerete etimu yaye ya Los Angeles Lakers ase chintunda isano na konyora ebyegwa aho ase amameranio ya Olympic ime ya America. Omwancho mategereri narayo kurwa ase mesa yaitu ya mang'ana maya goikira ebiro ebiga bya abono kurwa abagusi Global Radio kotebanga byamono asogochera gotegerera egetasini kyao namba eyemo abagusi Global Radio HRFM nyirobuna nabo kogendera konyora emerobuli yaitu gwetera www.abagusiglobalradio.com Walietane Laban Mumanyi eke nekeumbu rero ase king'ese kebitage nigongo kwira goika ase nsemo ekurukwa ng'agomba ase constituency ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii ase nseme yiga ebitage mbiraro ebyo naganitwe manye igoro y'ensemo eyemo yepara eyo etali kwagachwa tegamato ase nseme yiga nigo egotebekana buna abantu nigo banarete kwagacha ensemo yepara eyo ere kurugoro kero twali gutara ase nseme yiga nigo tweneke buna ang'echi kilomita 2 ase kinyoreke yiga ensemo yepara kurumate bantu tubali kwagacha abantu ase nseme yiga nigo bayigenete buna kero kende omuntu aise kwamerera kwagacha ase para kurumate nigo aratire usenga nigara alimi birobu usenga akwe kubwatikana nemegiro y'omubusi bono kintu ky'okukumikelinga kero kende nga onyole buna obulimo bwelire na omuntu bwateru para mate yoka nigo bono kero kende nga goikebetereri omuntu yiga achikori yasa kwagacha ekyagera nigo bayigenete buna omuntu aise kwagacha para mate nigo oranyole buna kero kende osiririe obulima bwaye ose amabe ande onsi amonyorere ase enseme yo bantu tibali kwagacha ro nigo bayigendete buna nemegiro yakabeireo na gwikira bono ndetali ole ange kwagacha ase enseme yo na abantu nigo benaliri kwagacha para kurugoro na enseme yo yatigirwe etabwati nyomba korende ekero okonya gukumeria yo nchengo tebabuna ebyo nebitage Laban kwa mana incho materiali chino kono mambe woso semara mangana mayano morobeli obebitage yo rero igwa kwarete wana yo mto Laban Mumanyi ekyo guru yinza mochito chia gusi na gusugiri na go kwani achiga giche bano mambe woso semara waba ne chiga giche beneke manta gede ko ira somorobeli onde tara ko ira hamaita na mangana makung kengba kira banto baba tenga kero kendo monto gochi monto ogochia kwagacha ense amogete mangana taligochi kumobera bya bano na kuboli byenga ogende kwa mara into asokwimanya mange shamanga bagusiglobalradio.com na boigo ogende go subscribe to our YouTube channel Bagusi Global Radio na kerali to kone video gocha sangana bamino gendera kwene kyanga abantu ba subscribe na boigo kogende akonyora mangana bana wateka chinse mochons chinse sechingonge chicha Michael Umorokio yomo ase Arlington ISD yani Arlington ISD ni gongo tebi kwanga ni go ISD the Independent School District ni go arwete chinyi go chiaye aso go tolyo bogima bwa mwanafunzi giti ayana ingo kumanya atogerare kiarango kumanyinde imeyaba kusiglo boredia samange bali kana jina mauri nonti ne na Bagusi Global Radio ko insama kia Dallas Fort Worth seseniwa